АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. ДегӀан уггаре даккхийчу Ӏазапех лазамех ду Делах кхоьруш волу дикачу лайна шайтӀано васвас дар. ШайтӀано цунна даг чу: «Ахь деш долу дерриге а Ӏибадаташ къобалдеш дац. АллахӀ хьуна Ӏазап кечдина Ӏаш ву, къинхетаман неӀарш хьуна дӀакъевлина ю», – бохуш, ойланаш туьйсу. ТӀаккха и васвас хуьлуш волчун лазаме дахар хуьлу. АллахӀах кхоьру иза, амма шайтӀано синтеман неӀ дӀакъовлу цунна. Цундела хьоьга кхайкхар ду, хӀай васвас хуьлуш верг, хьо тешна хила АллахӀах. Бакъонца Мухьаммад ваийтинчу АллахӀора хьо дукха ма веза цунна. Хьо цунна тӀевирзича, хьуна хӀумма даздеш вац хьуна иза. Ахь цунна муьтӀахь хуьлуш, хьайн ницкъ кхоччул Ӏамал йича, къобалъеш ю хьуна цо, хӀунда аьлча хьан ницкъ ца кхочург хьуна тӀе а ца диллина цо. ШайтӀанах хьо ларвар деха, Къуръан деша хьайн дегӀан, дикане сатийса. АллахӀ хьо хьайн дегӀаца волчул а сов къинхетаме ву хьоьца. АллахӀан къинхетам боккха бу цо кхоьллинчу массо а хӀуманел, ткъа хьо цо кхоьллина ву. Синтеме хила, велало, ахь муьтӀахь хуьлуш дина Ӏибадат эрна дац хьуна, хӀунда аьлча хьо муьтӀахь хуьлуш волу и АллахӀ тӀех сов къинхетаме ву. Юх-юха Фалакъ, Нас ши сурат деша, герга дукха тӀаккха зуламе ойланаш дагатуьйсучух АллахӀа хьо ларво.